êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săng krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng găp dôk đĭ hmư̆ sang đŭng săm blŭ Êđê Mtrăk News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh hruê anei. Snăn yơh ala čar rŏng lăn bi blah lu boh čar, djiê lu mnuih msĕ snăn. Snăn yơh drei ƀuh êlâo hĭn hlei čar, anăn jing čar Myanmar, snăn bi blah. Djiê truh kơ 5000 čô mnuih, leh anăn msĕ si drei ƀuh mčah rai lu pưk sang. Ka mdei ôh hlŏng truh kơ hruê mlam anei êlan blei mnia jing knŭk kna msĕ si lâm thời ñu, anăn jing mĭn wăng liăng amâo mâo êlan nao blei mnia ôh msĕ snăn. Bị cô lập jih leh. Êma êpul ksŭng blah hŏng knŭk kna. Snăn jing tal êlâo hĭn. Bi tal dua drei ƀuh hlei čar anăn jing Ukraine. Snăn bi blah hŏng Nga hruê 24 mlan 2 thŭn 2022 msĕ snăn. Snăn yơh hlŏng truh kơ hruê mlam anei ka thâo dưi ôh, mčah rai dlưh pưk sang lu êdimima yơh msĕ snăn. Snăn yơh drei ƀuh djiê mnuih jing tĭng kơ Nga, kahan Nga djiê lu mơh, kahan Ukraine ăt msĕ mơh, msĕ snăn. Snăn yơh truh kơ hruê mlam anei amâo thâo dưi ôh. Snăn yơh drei dlăng čar Ukraine điêt dhiêt. Amâo mâo msĕ si mđơr hŏng čar Nga ôh, leh klei kơ phao ktuang kăn mâo Nga rei. Nga djăp mta arăng knhâo, anăn arăng iêu ti tluôn Mi ñu, amâo mâo lŏ điêt ôh. Ƀiădah si ngă ñu blah Ukraine truh kơ mông anei jing thŭn tal tlâo kăn mâo klei dưi rei. Msĕ snăn, snăn yơh drei ƀuh jing ñu pia điểm yếu dŏ Putin, Nga. Si ngă diih kâo drei thâo. Snăn Nga pô lač CIA Nga tik tak trong vòng tlâo hruê đuč amâo sui ôh. Ƀiădah truh ti mông anei jing thŭn tal tlâo kăn dưi rei. Leh êlâo kơ ñu čiăng blah si ngă, snăn yơh ñu sáp nhập Krym, ñu blah leh ti Krym, ñu mă jih leh bán đảo Krym, mă jih kơ ñu leh. Pă boh tỉnh, Lugansk, Donetsk, leh anăn Krym. Snăn yơh jih jang klei anăn jing bàn đạp ñu nao blah Ukraine, ih ƀuh yơh. Ñu dưm lý do Nga jing phung djuê ana găp djuê Nga dôk ti Krym, phung Ukraine ngă jhat ƀai, ñu lač msĕ snăn, ƀiădah gơ̆ amâo djŏ ôh. Snăn yơh, kơ klei bi blah. Snăn lu blư̆ tơdah hlei pô nao blah Krym, ñu srăng yua hạt nhân, ñu lač ih ƀuh yơh. Hlei pô bi rai kơ ban Krym, ñu srăng yua hạt nhân. Ñu bảo vệ, ñu yap Krym jing lãnh thổ ñu. Ih ƀuh yơh, snăn drei ƀuh amâo djŏ ôh, Krym jing čar Ukraine, amâo djŏ čar Nga ôh. Snăn yơh kơ klei bi blah, drei ƀuh si ngă, drei dlăng boh blŭ, msĕ si Amêrik, ayŏng khua kơ jih jang ala čar rŏng lăn. Ênguôt snăk. Hmei amâo mâo đru ih ôh, ñu lač kơ Ukraina, Zelensky djŏ mơh. Ih amâo djŏ đồng minh hmei ôh. Hŏng ih thâo lŏ blŭ. Dua boh, ih hmư̆ djŏ êdi yơh. Sĭt snăn êdi yơh ih đăo. Tơdah gia nhập NATO dưi NATO đru, jing ñu pia, hlei pô blah lực lượng liên minh NATO, NATO srăng kích hoạt hiệp ước điều 5, NATO srăng tấn công sa boh čar anăn. Bốn mươi mấy nước mčah jih yơh, čar anăn drei ƀuh leh Liên bang Nam Tư, ih ƀuh yơh. Ƀiădah anei ih amâo djŏ čar hmei, hmei amâo thâo đru ôh. Liên minh hmei ôh, đồng minh hmei ôh. Ƀiădah knhal tuč, hlei nao ba phao kơ Ukraine, bom knŏng kơ Ukraine, Mi êlâo hĭn, ba phao, ba mnơ̆ng ƀơ̆ng, ba prăk mah. Ih ƀuh yơh. Msĕ snăn, ñu đi ngược lại hŏng klei blŭ. Snăn yơh, hruê anei, drei ƀuh si ngă. Jih jang ñu mâo dua đảng Dân chủ hŏng Cộng hòa. Snăn đảng Cộng hòa ñu luôn luôn bác bỏ. Jing Donald Trump ñu amâo čiăng ôh. Ñu amâo mâo tŭ ư ôh kơ klei Joe Biden đru Ukraine, ya ngă. ñu chặn hĕ gói viện trợ 61 tỷ đô kơ Ukraine. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, Nga mnah blah 20 boh knŏng 82 li pháo phă anôk kahan Ukraine. Snăn Ukraine chỉ có mnah djăp mă tlâo boh đuč, tlâo asăr. Snăn kahan Ukraine thua yơh. Ih ƀuh yơh, amâo mâo phao, amâo mâo ktuang. Kyua ya ngă, gói viện trợ 61 tỷ, jing Đảng Cộng hòa chặn, amâo mâo ñu pia giải ngân ôh, amâo mâo giải quyết ôh, amâo mâo viện trợ ôh, amâo hŏng blei vũ khí ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang klei anăn truh 6 mlan. Snăn yơh Đảng Cộng hòa lŏ giải quyết, lŏ giải vây, giải ngân, lŏ brei kơ Joe Biden bật đèn xanh. Joe Biden brei yơh kơ Ukraine hruê anei. 61 tỷ kơ Ukraine, 21 tỷ kơ Israel. Drei ƀuh msĕ snăn. Ih ƀuh yơh, amâo mâo mdê hŏng Israel ôh mơh. Snăn yơh kơ klei blah hruê anei, jing drei ƀuh klă klơ̆ng sĭt yơh, Mi ñu nao đru, NATO ñu nao đru. Sa, čar Prăng nao êlâo hĭn, ba ling kahan leh hruê anei ti Kiev. Dua, čar Litva. Tlâo, jing čar Ba Lan. Pă, jing čar Warsawa. Snăn pă boh čar anei, ba ling kahan, si ngă Nga lač. Nga lač, jih jang kơ klei ba ling kahan, Nga dôk theo dõi sát sao. Nga lač, jing kahan diih muối bỏ biển ñu lač, msĕ si kahan Prăng 6000 čô nao. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh hŏng klei mnêč đuč. 6000 čô arăng hưn čiăng kơ klei guôp, hlăm anăn thâo mơh 60 vạn quân, drei ka thâo mơh. Thâo 6 triệu quân drei ka thâo mơh. Ya ngă tơdah mčah Ukraine, Nga srăng nao blah phă Ba Lan, Rumani, Bulgari, Latvia, Estonia ñu srăng mă jih yơh. Snăn yơh ñu brei jing Nga wĭt ti Ukraine, bắt buộc ñu phải blah. Snăn yơh hruê anei, si ngă, tên lửa ATACMS dŏ anăn yơh nao dlông truh kơ 300 cây số. Êgao ti bán đảo Crimea, hlŏng đuĕ nao truh kơ čar Nga, tơdah dưm biên giới. Dŏ Belgorod anăn, nao truh phă Moskva. Snăn yơh, tal êlâo chần chừ, Mi amâo mâo brei kơ Ukraine ôh, kyua ya ngă huĭ mnah nao pơ čar Nga. Ƀiădah hruê anei Mi ñu brei yơh. Wăt F-16. Snăn yơh Phần Lan dơ̆ng brei leh mơh, dŭm 40 boh F-16 hruê anei. Snăn yơh jih jang drei ƀuh si ngă, Nga ñu rŭng răng yơh. Leh ñu brei msĕ si tên lửa tầm xa ATACMS, si drei ƀuh, snăn ti bán đảo Crimea mčah jih, msĕ si êdeh asăr, êdeh phiơr, dŏ plĕ bom prŏng, dŏ TU Nga anăn. Ƀuh yơh. Snăn mčah jih. Mă năm kjuh boh, leh anăn tên lửa mčah pă boh, leh wăt quân đội dŏ Nga ti Crimea anôk ñu bom knŏng ñu mčah jih rai jih mơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn si ngă, Nga lŏ mđuĕ sân bay pơkăn. Leh anăn jih jang klei anăn si ngă, drei ƀuh, snăn yơh, ƀrư̆ hruê kơ klei blah ƀrư̆ ktang hĭn. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, Nga dơ̆ng mơ̆ng anăn Nga ngêñ êbeh êbiêr kơ Mi. Si Nga lač, Nga lač hruê anei tập trận hạt nhân leh cựu thủ tướng, cựu tổng thống Nga Medvedev, hmei srăng thả bom hạt nhân sa êlâo hĭn kơ čar Anh, dua kơ čar Prăng, tlâo kơ čar Mi, tlâo boh čar ñu srăng nao plĕ. Ñu lač msĕ snăn. Si an ninh, cố vấn an ninh Mi ñu lač. Mi lač tơdah ih čiăng kơ djiê, ih dôk anăn đơn giản đuč, amâo mâo blŭ lu ôh. Tơdah ih lač hạt nhân si ngă hmei amâo mâo ôh deh. Hmei ka mâo kơ hạt nhân ôh. Tơdah ih huĭ djiê, ih dôk, ih đuĕ gơ̆, ih đăm dôk ti čar Ukraine ôh. Ih rút quân đội ih dễ dàng về nước. Tơdah ih čiăng kơ djiê ih dôk anăn. Ih ƀuh yơh, amâo blŭ lu. Ih đăm ƀuh kơ hạt nhân ôh. Hmei ăt hạt nhân mơh. Ih ƀuh yơh, snăn drei ƀuh điểm yếu. Yuăn lač rung cây nhát khỉ Nga hruê anei. Si ngă, blah arăng amâo dưi ôh. Ih, Yuăn lač, ih chơi được kâo, kâo chơi ih, djŏ mơh. Ih dưi plĕ bom čar kâo, kâo dưi plĕ bom čar ih. Tại sao bán đảo Crimea, Ih amâo dưi mnah ôh, ih amâo dưi mlah ôh, ñu lač kơ Ukraine. Si ngă Ukraine, mluk êdi ñu dlăng hĕ. Tơdah mtuh bom amâodah tên lửa ti Ukraine, ti anôk msĕ si sang mă bruă ñu, phŭn bruă ñu amâodah kho dầu ñu, ñu srăng tấn công Kiev ñu lač. Djŏ mơh. Leh anăn trả đũa gấp trăm lần, nghìn lần. Ƀiădah si drei ƀuh, Ukraine vẫn bi mtuh bình thường. Ih ƀuh yơh, si ngă ñu dưi ngăn cản, ñu amâo dưi ngăn cản ôh. Thậm chí tàu chiến ñu, leh tên lửa ñu vô hiệu hóa jih, ñu thua jih, ñu rút đuổi jih, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, hruê anei, jing Mi lač kơ Nga. Tơdah ih čiăng kơ hdĭp dễ dàng đuč, brei ih wĭt. Tơdah ih čiăng kơ djiê, brei ih dôk anăn. Ih ƀuh yơh, hạt nhân ih đăm ƀâo, hmei prŏng hĭn kơ ih, leh lu hĭn kơ ih. Ih ƀuh yơh, amâo mâo klei huĭ yơh. Snăn yơh, drei ƀuh ayŏng khua ñu xứng đáng. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn si ngă, êlâo leh anăn êdei, čar Ukraine, Nga amâo dưi dôk ôh. Kyua ñu ngă ñu mtuh grăp hruê, grăp hruê, grăp hruê. Tuy rằng Ukraine ƀiă, nhưng đằng sau đó ñu pia mnuih chống lưng. Si drei ƀuh jing Mi, Anh, Pháp, Đức, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ñu pia cuộc chiến klei bi blah anei jing thay vì NATO, ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei blah êlâo leh anăn êdei ñu srăng thua kơ Ukraine. Hruê anei, vũ khí tối tân truh leh, bom knŏng truh leh, êdeh phiơr F-16 đuč dôk guôn, msĕ snăn. Snăn yơh, jing ƀrư̆, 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 drei dlăng, ênguôt snăk ñu amâo brei ngă ôh. Ƀiădah si knhal tuč, ñu amâo đru ôh ñu lač, ñu đru, ñu amâo lač ôh ñu đru. Msĕ si Israel msĕ mơh. Si ngă ñu lač, bom hạng nặng kâo amâo brei kơ ih ôh, ñu brei bom mtam leh gơ̆, ñu ƀâo brei Israel plĕ dah leh gơ̆. Tại sao djiê wăt Liên Hiệp Quốc kăn jhŏng leh mơh. Tòa án quốc tế ICC kăn lŏ dưi leh mơh. Ih ƀuh yơh, ya ngă drei ƀuh phung cộng sản anei jing msĕ si djuê ana drei ti Việt Nam yơh gơ̆ ñu dôk mdjiê. Arăng ƀuh jih leh. Ih dlăng, anôk arăng dôk čhưn dhing ti bãi biển phung dŏ ñu pia du lịch, phung Mi, phung Prăng, phung Bắc Học, mnah jih Hamas ngă. Mơ̆ng ra lệnh mơ̆ng Nga, mơ̆ng ra lệnh mơ̆ng Iran, mơ̆ng ra lệnh brei mnah mơ̆ng Bắc Triều Tiên, mă con tin, mnah sa ƀâo čô êbeh mơh. Ih ƀuh yơh, Israel dưi ư̆ mơh. Snăn Hamas tui si kâo thâo arăng xóa sổ amâo lŏ mâo. Msĕ si Pol Pot yơh. Ih ƀuh yơh, hruê anei, ghă blah Rafah, amâo brei bom hạng nặng ôh Mi lač. Israel gưt mơh, amâo mâo ôh. Lač ñu pia cho đẹp mắt ông trời, ƀiădah ih ƀuh arăng nao dŏng mơh. Iran jhŏng nao blah mơh. Liban jhŏng nao mơh. Yemen jhŏng nao, amâo jhŏng ôh. Israel čar anei dua bhăn điêng anei. Ƀiădah amâo jhŏng nao blah. Ya ngă Mi hŏng Anh đứng đằng sau. Ih lông nao ĕ. Ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang kơ klei soh arăng huĭ snăk. Snăn mơh Nga êlâo leh anăn êdei Nga dlưh rai. Kinh tế Mi ñu cấm vận leh. Leh klei blah ti Ukraine êlâo êdei ñu đầu hàng mơh, ñu amâo dưi ôh. Kyua ya ngă hruê anei pă boh čar nao. Drei ƀuh leh, êlâo hĭn ayŏng khua jing Prăng, tal dua jing Litva, tal tlâo jing Ba Lan, tal pă jing Warsaw. Snăn yơh diñu bi nao leh, ñu amâo lŏ kdŭn ôh. Snăn yơh drei ka thâo ôh dŭm pluh boh čar srăng nao. Snăn yơh Nga ñu srăng thua, Nga ñu kdŭt kăp dlăng msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mdưm mdei kâo bi mni jăk lu. Kăp đing hmư̆ sang đŭng sa blŭ Êđê Mrăk News. Dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Dega tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr atap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm trŏ. Knŭk kna, knŭk kna, lăn yang bang čar Êđê.